Hygiene respirasi atau etika batuk diterapkan untuk semua orang, terutama pada kasus infeksi dengan jenis transmisi airborne dan droplet. Fasilitas pelayanan kesehatan harus menyediakan sarana cuci tangan seperti wastafel dengan air mengalir, tisu, sabun cair, tempat sampah infeksius, dan masker bedah. Petugas, pasien, dan pengunjung dengan gejala infeksi saluran napas harus melaksanakan dan mematuhi langkah-langkah sebagai berikut. 1. Menutup hidung dan mulut dengan tisu atau sapu tangan atau lengan dalam atas baju atau gunakan masker. 2. Tisu dibuang ke tempat sampah infeksius dan kemudian mencuci tangan. Seluruh pasien, pengunjung, dan petugas kesehatan harus dianjurkan untuk selalu mematuhi etika batuk dan kebersihan pernapasan untuk mencegah sekresi pernapasan.